We are approaching the airport in Amsterdam. The local time is 10 to 7. Kindly return your hand luggage and large electronic devices to the luggage bins or store them underneath the seat in front of you. You may continue to use small personal electronic devices. Please fasten your seatbelt. Adjust the back of your seat to the upright position and fold away your tray table. We will be arriving at seat 15. Passengers who already have a boarding pass for the next flight may proceed directly to the gate. Gate numbers and boarding time mentioned on the boarding card may have changed, so please check the TV screens to make sure that the information is correct. The gate will close 15 minutes before departure, and passengers who arrive later will not be permitted on the flight. Passengers who don't have a boarding card yet are requested to proceed to one of the self-service machines.ถึงสถานีถึงสนามบินอัมสเตอร์ดัมแล้วนะเมื่อกี้เขาบอกว่า
สวยอะนะคะตอนเรามาใหม่ๆเราเห็นแบบนี้แหละเราวันหนึ่งแบบตอนเรามาหาลุงใหม่ๆอะนะเราบินครั้งแรกเลยคนเดียว เราบอกโอ้ที่นี่เนเธอร์แลนด์มันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนึกอยู่ในใจพึมพำอยู่คนเดียว คือเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆสนามเทนนิสอะสีเขียวสีอะไรเต็มไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็นเกษตรกรรมอะนะคะเขาปลูกหญ้าปลูกดอกไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยปลูกข้าวโพดปลูกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆเห็นอะนะคะเป็นโซนเกษตรกรรมนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้จะแลนดิ้งแล้วถ่ายรูปกันข้างหน้านี่ก็ถ่ายวิดีโอเอก็ถ่ายวิดีโอคงก็ถ่ายใกล้แล้วค่ะโอ้น้องวันนี้สะเทือนแรงหน่อยตอนที่ไปเวนิสสะเทือนค่ะขากลับนี่สะเทือนแรงนิดนึงอันนี้เป็นฝีมือของแล้วแต่กัปตันเขา การลงนิ่มการลงไม่นิ่มอยู่ที่ชั่วโมงการบินนะคะอันนี้บ่งบอกได้นะคะถึงแล้วนะคะสนามบินสคิโพเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะเนี่ยนั่งแบบชิวๆนะคะนั่งแค่จริงๆในที่จองตั๋วบอกว่า2 ชั่วโมงอ่ะบินตรงถึงเวนิสนะจริงๆแล้วบินจริงๆอ่ะ Dames ชั่ว en โมง heren, ครึ่ง welkom in Amsterdam. Wilt u nog even blijven zitten totdat de verlichting van storing vast is uitgedaan? Wij maken nu erop attent dat bij het openen van de bagagebakken er al bagage uit kan vallen. Wij nemen nu afscheid van u. Namens KLM, Air France en SkyTeam Partners. Heel hartelijk bedankt dat u voor KLM gekozen heeft. En we hopen dat u ondanks de vertraging een prettige vlucht heeft gehad met ons. Ladies and gentlemen, welcome in Amsterdam. Please remain seated until the fasten seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead bins. The luggage may have shifted during the flight and could fall out. We'd like to say goodbye to you now. On behalf of KLM, Air France and SkyTeam Partners, thank you very much for flying with us today, and we hope that despite the delay, you had a pleasant flight with us. จริงๆแล้วเขาบอกว่าบินตรงไปเวนิส2 ชั่วโมงแต่ว่าพอบินจริงๆแล้วมันแค่ 1.5 ชั่วโมงเองนะคะเพื่อนๆไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้านะ